sizawufumana isifundo xa sizawufumana isifundo kule ncwadi kaLuka. Mandicela apha kwayara enkulu likhulu ngamashumi asixhenxe anethoba, hymn 179. Ndingumoni phambi kwakho. Masifumane isifundo sethu ivangeli engcwele ngokubhalwa nguLuka, sisahluko esikhulu ngamashumi mabini anesithathu. Phantsi kwesihloko ukubethelelwa emnqamlezweni.
ncamathele ke kula vesi yamashumi mathathu anesine bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Ilizwi lenkoseli inkosi ehlala ezulwini bayisikelele ngokunango naphakade. Amen. Tata Mongameli, bandla lonke likaKristu emveni kwemini nje molweni ecaweni. Ilizwi lokuqala elithethwa nguYesu, lilizwi loxolo, lilizwi eli lemfesana. Mongameli, ndiyanqwena ube kumgomothi xolela ulibala. Forgive and forget. uYesu uvula umlomo okokuqala emveni kwethuba uYesu uvula umlomo okokuqala emveni koba ebegqiba kugxagxanyiswa ekhutshwa enkundleni kakumkani uPilato. Sike samva uYesu phezolo ngethuba kwezinye zenkundla xa ebenika impendulo emveni kombuzo. Wathi xa ethetha apho uYesu, ukuba ndithetha ububi nqinela ububi, kodwa ukuba ndithetha inyaniso undibethela ntoni? Ngoba uYesu uyayiqonda kakuhle intoba inyaniso izawugqibela phezu kwale ntaba. uYesu xa esiza apha emveni kwakhe, ithi incwadi ligquba lamaRoma, ligquba lamaJuda, kodwa ngoku kongezeleke nohlanga lamaSirayeli. Uhamba uYesu phambili, le ndimbane ilapha emveni kwakhe. Idalele nto uYesu angababona aba bantu ehamba ebulaleka umnqamlezo. Yile nto behambe behlekisa ngaye apha endleleni, bemonqoza de bagqibele ngelithi, profeta ubethwa ngubani? Akababoni uYesu aba bantu ngoba bonke balapha emveni kwakhe. Xa efika uYesu phezu kwale ntaba, wawubona umnqamlezo. Waqala uYesu wazolula izandla, wanethuba uYesu abone abahlobo bakhe, wanethuba apho uYesu abone izihlobo zakhe zimlilela phezu kwale ntaba.
waqala uYesu wasikwa pha imfesana. Yenza lento uYesu into yoba enza umthandazo omncinane ngoba uyayazi uYesu ingqumbo kaThixo ngoba uke wathi uThixo xa ethetha ndibuvelela ubugwenxa boyise phezu kwesithathu nakwesini isizukulwana wanqanda apho uYesu phezu kwalo mnqamlezo wamisa unkolo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Wamisa lo xolo apho uYesu udiniwe, umzimba lo wakhe ulijaja ligazi, umzimba lo wakhe ubhonte imivumba. uYesu selapha phezu kwalo mnqamlezo akawanaka amanxeba njengoko uYesu ewuthwele umzimba ongowenyama unjalo uYesu sejinga pha kulo mnqamlezo wabacelela uxolo aba bantu baxolele ngoba abakwazi abakwenzayo. Bamisa uxolo, xolela ulibala. Athi umbhedesho siphe uxolo Nkosi ngelethu ixesha. Wamisa lo xolo apho uYesu phezu kwale ntaba kuyaphithizela phezu kwalo mnqamlezo. Ngokwamaxesha pha kungentsimbi yethoba, akho didi lungekhoyo apha phantsi kwalo mnqamlezo. Phantsi kwalo mnqamlezo ilapha laa mfama yakhe yaphiliswa pha nguYesu, nayo imile ijonge olu sisi lenzeka pha kule ntaba. Kwalapha phantsi kwalo mnqamlezo ilapha laa nkosikazi yakhe yabhaqwa izawuqulutywa ngamatye. Wanqanda uYesu wamisa uxolo wathi nama ndikugwebi, hamba unoxolo ngoba uYesu umisa uxolo. Kwalapha phantsi kwalo mnqamlezo ilapha laa ngwevu yakudala uYesu wake wayiphilisa phezu kwechibi. Unyana kabomkhulu uBhatimeyu umile ecaleni lo mnqamlezo ujonge mgama unamazwi, yini na Nkosi uthi gcina iminyaka engaka kanti uzandiboniswa bububi. Wathi esewugqiba wawufulathela umnqamlezo. uYesu umisa uxolo, baxolele ngoba abakwazi abakwenzayo. Kuyaphithizela phantsi komnqamlezo, kwalapha phantsi kwalo mnqamlezo rhamente engcwele xa imisa uYesu apha olu xolo. Lola xolo lakhe lamiswa pha yingwevu yakudala xa yayiqulutywa ngamatye. uStefano wathi sequlutywa ngamatye wanomthandazo, ungababeki ityala, ungabawiseli isono nangesi sendlo. Wathi esewugqiba wamisa uxolo uStefano, wathi esewugqiba ndibona amazulu evulekile, ndibona unyana womntu ehleli ngakusekunene kukaThixo. Miselo xolo lunjalo apho uYesu. Lolu xolo uYesu alimisa phezu kwale ntaba. uYesu uthe sawujonga phantsi kwalo mnqamlezo, waqala uYesu wasikwa yimfesana, waqala uYesu wanoxolo. Ndimbhaqapha uYesu xa ethetha ngolu xolo mhlangamini abafundi bakhe bembuza umbuzo, Mongameli, ukuba ngaba umzalwane wakho uthe wakona kumelezeka into yoba umxolele kangaphi na? Wamisa uxolo uYesu wathi mxolele kangangesihlandlo ezixhenxe eziphindaphindwe kamashumi asixhenxe.
wathi esawugqiba apho uyesu wathi xa bacenga ebafundisa ukuthandaza wathi yitheni ke ngoko xa nithandaza siqolele izono zethu njengoba nathi siqolele abasonayo. Misolokolo apho uyesu phezu kwale ntaba. Misuqolo lunjalo apho uyesu phezu kwale ntaba. Yile nto uyesu xa ezawubashiya abafundi, yile nto uyesu xa ezayishiya irhamente yakhe wathi khangelani apha kum, andiniki mna njengokunika kwehlabathi kodwa mna ndininika uxolo lwam, ngoba umisa uxolo uyesu phezu kwale ntaba. Ayingqine le nto umprofethi uIsaya athi ubetho lube phezu kwakhe, saphiliswa ngemivumba khona ukuze sibe noxolo. Yile nto uDavide athi xa ethetha athi mna ke ndingowoxolo kodwa ndisawuthetha suka aba bantu babe yimfazwe kum, ngoba uyayazi into yoba umisa uxolo uyesu kwaye uxolo oluthethwa nguyesu lizawugqibela phezu kwentaba. Baxolele ngokuba abayazi into abayenzayo. Wathi uyesu xa ejongile phantsi kwalo mnqamlezo akazinaka uyesu intlungu zomnqamlezo. Athi umbhali xa ethetha intlungu ekuzo uyesu azingeke zafanisa, kodwa uyesu suka wehla kwazaliseka amazwi wamkela ubuntu bethu, wavuma ubucaka, wahlawula ityala lethu, ufefe lungaka. Athi umvumi xa ethetha sixolelwa, siphiliswa ngezo ntlungu zakho, siyahlanjwa ezoneni ngelo gazi lakho ngoJesu Nkosi yethu. Mandibulise Bawo chapter 23 verse 43. uYesu wathi kuye, nene ndithi kuwe namhlanje uyakuba nam eparadesi. Inkosi ehlala ezulwini mayisikelele kubeka ilizwi layo ngonaphakade. Amen. Awumongameli, eli lizwi liphuma kwintetho yamadoda amathathu esemnqamlezweni. Kwesi statement sam endiyosibeka namhlanje uba bakhona abantu abasebenza kwaSAPS, uba bakhona abantu abasebenza e-correctional service bazoyingqina into zoyithetha. Umbanjwa xa ebanjiwe banerecords ezibekwayo. Amthatha uSAPS amse court, icourt imdlulise imse e-correctional service. Nalapho bathatha amagama abantu abazovalelwa agcinwe so that amabanjwa aziwe amagama wabo. Kodwa phezu kwale ntaba sibona umnqatata umongameli, la madoda aqhaga uYesu akanamagama, iirekhodi zazo
azikho kaloku ndikancinga kufuneka pha uYesu ehlaziwe kuba kaloku kufuneka kwenzeke apho kuthiwa wafa uYesu wafa namabhatha njengoko wathetha naye wathi andizanga kwabaphilayo athi ndiza kwabomoni so that baguquke yayihlupha le nto bamongameli yobama la madoda kanamagama zathi izikola xa zisetsha amagama la madoda ayibhaqa kwathi le ndoda eyayiguquke entabeni wafumana igama layo kungudismas yathi enye indoda ibekafuna uguquka wafumana igama layo kungugestas ngelo xesha le ndoda engafuniyo ukuguquka he's been walking kuYesu ithi kaloku ukuba ngunyana kaThixo ekho zehlisa wena usehlisa nathi ithi le ndoda ikudismosi ithi hayi amoyikile wena uYesu kuba lako thina wesilapha ngokwezikaqo zethu silapha ngokwezikaqo zethu ndangandayiva ndandawuva umbhedesho wamawesile akwalmasile athi kaloku athi fihla ubuso bakho athi ezonweni zam ngalo xesha le ndoda efuna ukuguquka iyamtenga uYesu wangavuma iqolo lamawisile athi sibonakalise athi abusweni bam athi kaloku athi nasebusweni esemfeni bam athi uzube nam ngalo xesha uYesu akabi nanqala ngalo xesha uYesu akandizokuthathelela kubawo khawume wafuma uYesu ilizwi lasithembiso wathi bawo namhlanje uzaba nami eparadesi kaBaba. njengentombi yomXhosa ndize kuwe tata ndithi ingaka lentsiba zayo ukongamaxesha ngenxa yokubanzi komzi ngenxa yokonga amaxesha ndibulisile ibandla lakho lonke ndize tata kwinto endiyithunyiweyo sisikhokelo sabashumayeli esindinike umzuzu wamnye sathi mandihle kula mazomoya ndiphethe amazwi akwincwadi yomvangeli uYohane 19 umqolo othethayo ngamashumi 26 ngamazwi afundeka ngolu hlobo mfazi nanko unyana wakho andule athi
kumfundi lowo, nanko unyoko. Eli ke lilizwi lenkosi, inkosi engubawo, inkosi ehlala ezulwini. Mayikusikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Mfazi, nanko unyana wakho. Nyana, nanko unyoko. Tata umongameli, ndilibiza eli gama ndisoyika, ngoba ngokweculture yethu thina maXhosa asilibizi igama elithi mfazi, ingakumbi xa ungumntana. Kodwa uYesu apha usebenzisa ilanguage yamaJuda, ngoba kuthiwa igama elithi mfazi kumaJuda yayiligama elihloniphayo. Ndizalibiza ke kuba kuthiwa liyahlonipha kwaJuda. Ngokwenguqulelo yeBhayibhile entsha kuthiwa liye lajikwa eligama endaweni yobana kuthiwe mfazi, kwathiwa mama, nanko unyana wakho. Kusemnqamlezweni apha kuyaphithizela, bazali bam, kwehliwa kusenyukwa. Elowo ufuna uzibonela ngokwakhe le nto iza kwenzeka apha namhlanje. Abanye abantu bayalila, abanye bayavuya. Wena wako ubona umzi oswelekelweyo, kunjalo ngale mini ezantsi kwalo mnqamlezo. Kuthiwa wayelapho uMaria, unina kaYesu. Wayelapho uMaria kwaseMagadara. Wayelapho umkaKleopa. Kuthiwa nomfundi owayethandwa nguYesu, kuthiwa wayelapho naye. Yile nto idala into yoba wathi uYesu xa amehlo wakhe ngqamana nalo mfundi wayemthanda, washiya la mazwi athi, mfazi, nanko unyana wakho. Nyana, nanko unyoko. Ndandenza ikhala le nto, tata umongameli, ngoba kaloku uYesu yena uyeleza unina, uyalibona into yoba ixesha lakhe lifikile, futhi alijiki, yaye futhi uyalilangazelela njengoYesu. Ndandenza ikhala le nto, ingaba abantu bayakwazi na ubayeleza abazali babo xa bezalishiya eliphakade? Uyangqunga apho uMaria, kuthiwa uMaria udliwa yinimba. Yabezobona umntana wakhe ephelele emnqamlezweni. uMaria pha unomthandazo awuthandazayo, uthi ngasingenzeki le nto njengamzali wonke xa yabona umntanakhe esengxakini, uzama ngawonke amandla anawo ukumnceda umntanakhe, kodwa wayengakwazi uMaria. Kwathi ngoba tata umongameli, ilizwi likaThixo liyacingisa. Incwadi kaSamuweli wesibini 21:10, uRifpa apha kuke kwathathwa onyana bakhe ababili banikezelwa kumaGibheyoni ukuba babethelele emnqamlezweni. Kuthiwa babhubha onyana bakaRifpa. Kuthiwa uRifpa wazikhulula iingubo zakhe ezirhweqayo wazeneka eweni. Kuthiwa yayilixesha lavunwa kwerhasi. Kuthiwa akavumi uRifpa into ebintaka zezulu zithi vu phezu kwezidumbu zabantwana bakhe. Kuthiwa ebusuku
bakhe, mfazi nanku unyana wakho, nyana nanku nyoko. Ndakhumbula loo mini kumama uMaria, ngoba kaloku ifikile imini kadixelwa apha kunyana kaMaria, kodwa uMaria uhleli ezinyaweni zikaJesu uyathandaza. uMaria ucelela umntana wakhe indlela. Bazali, kukho abazali ekhe yenzeka le nto kubo, babhubha abantwana babo bephuphela ezandleni zabo. Mfazi nanku unyana wakho, nyana nanku nyoko. Kodwa uYesu wayengenakhala lale nto iza kwenzeka kuye, wayehleli eyazi into yoba yena unawo amandla wale nto iza kwenzeka. Ndakhumbula umbongo owake wabhalwa nguDerek Moore kumqolo wesi-5, wathi wena wafela aboni bomhlaba, wena wazisa indaba izizwe, yiba nodumo kumazwe ngamazwe, yiba nodumo kwizizwe ngezizwe. uYesu ulapha emnqamlezweni, kuthi uxikixiwe. uYesu ubethiwe, unemivumbo. uYesu mfazi nanku unyana wakho, nyana nanku nyoko. Ndithi ndawujonga aba bantu, akho namnye umntu owake waphakamisa iplakathi njengoba uYesu ehlukunyezwa, athi ukuthi #justice for uYesu. Zange kubekho namnye umntu otshoyo, bonke babemkhombe emnqamlezweni. uYesu wayenyamezele ngoba wayeyazi indawo aya kuyo. Uthi xa yasondela kulo mnqamlezo avuma ingoma endakhe ndayiva ivunywe kwelinye ibandla ngenye imini, athi ungandishiyi Thixo, akuphela amandla kum, uzundongezelele ukholo. Ngoba kaloku athi awuphela amandla ucenga ukholo. Wayehamba ngokholo apho uYesu. Mfazi nanku unyana wakho, nyana nanku nyoko. Wamthabatha lo mfundi uYesu, wahamba naye unyana, wahamba naye unina kaYesu, akahamba naye wagoduka naye. Kuthi ikhona into awayithethayo uYesu emveni kwala mazwi, athi mfazi nanku unyana wakho, nyana nanku nyoko. Ngelishwa andisake ndimve uba waye wathini na uYesu. Ukhona umntu owamvayo owasanelela amazwi uYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ilizwi lesine alithethayo uYesu yena phezu kwale ntaba, lona lifumaneka libhaliwe kwiincwadi zethu zeBhayibhile ngokubhalwa kwevangeli. Ivangeli ngumvangeli uMarko, isahluko esikhulu 15, umqolo othethayo 34. Ngalo ilixa lesithoba wathanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi, Eloi, Eloi, lama sabakthani. Oko kukuthi ngentetho evakalayo, Thixo wam, undishiyeleni na? Eli lilizwi lenkosi, inkosi yethu ehlala ezulwini nguYesu Kristu. Ilisikelele lisafunda kanjengoko nangona phakade. Amen. Ngemvume yakho tata uVayiswa abashumayeli, mandingene kulaa mbuliso wabatata bebesibelapha. Umane bazali nonke ndithi molweni. Sisemnqamlezweni.
ulapho Yesu uyajinga phezu kwalo mnqamlezo. Xa uqwalasela lo mnqamlezo ngenxa yobude bawo iinyawo zikaYesu azifiki emhlabeni. Ngenxa yoxinzelelo aphantsi kwalo akanalo nethuba lokuzipheka zimpukane ezimpuzi ebusweni. Xa uzama umqwalasela ngasemva umqolo wakhe sowujika walihlaza zizivubeko zokubethwa besenzeka phezu kwale ndaba. Xa uqwalasela phezu kwentloko yakhe kukho ibhodi ebekiweyo ebhala ityala likaYesu, lo uzenza ukumkani wamaYuda. Yabhalwa ngeelwimi zonke ukwenzela uba nabantu abadlula ngendlela sebamane beyifunda. Eli ilizwi lesine lithe ncakasana naye uYesu, ngoba ngoku uthetha naye. Ukuba uyathanda ungadlala ngentetho esiXhosa uthi ngoku imela igobele esandleni. Sekuqenqeleke iiyure zimbalwa ejinga uYesu phezu kwale ndaba. Kodwa kokuqala ngoku sisiva usithi uYesu uyalila. Mandicaphule izinto zibe mbini zibe ntathu ebezinomliliso omnye umntu. Ukushiywa kwakhe phezulu ngabafundi bakhe babaleka bonke akumlilisanga uYesu. Ukubethwa kwakhe okanye ukutyatyulwa ngamasoldathi ngemivimbo emphinda-phinda akumlilisanga uYesu. Ukubekwa isithaba sameva phezu kwentloko yakhe nayo intlungu ayimlilisanga uYesu. Kanti nentlungu yokukrasuka kwezandla zakhe kungena izikhwenkwane ayimlilisanga uYesu. Kodwa intlungu yokushiywa kwakhe nguyise phezu kwale ndaba ekuleni imeko yaba intlungu angazange wamelana nayo ngaphambili. Wangakwazi uYesu ukumelana nale intlungu. Wakhala okokuqala wathi, Thixo wam, undishiya nganina. Esinye sezizathu ezingabangela into okokubana uYesu makamshiye uYesu uThixo phezu kwale ndaba kungoba kaloku kufezekiseka isiprofeto esisodwa esathi ndiyikhobawo thuma mna emhlabeni ukuze ndibahlawulele ngelam igazi. Ngoku uYesu xa umqwalasela izono zehlabathi uzithwele kuye emzimbeni, izikreko zethu namatyala wethu alapha kuye emzimbeni. Xa umjonga uYesu wajika yena selfu wasisono, kwathi kubo wethu uThixo akasithandi isono, wasuka kuye. Bathi abanye ababhali esinye sezizathu ekunokwenzeka uYesu asibhaqashiywa nguyise kule ndaba kungenxa nto yokobana kaloku wafuma ubisikreko zethu sibekwe phezu kwaye. Athomnye umbhali xa icacisele nto uThixo emveni koba uYesu elithatha zizono zethu walisela ngomva ihlabathi waliflastela lasesiqalekiso wathi kuliflastela ihlabathi thatha uvesi wamashumayeli kwexuba umnyama phezu kwehlabathi ngoba kaloku uThixo umpilo komzuzwana ehlabathini wathi kusaba mnyama yazola indalo izihlanyana zasendle zabuna. Bathi abantu babaleka bangena ezindlini bazivalela, zathi inkukhu zangena ezindlini zazo zathi qwaka iintaka zezo. Thixo wam undishiya nganina. Phakathi kobu bumnyama kwavakala izulu lindilela zantsi, kwakumntu othethayo kufemta kabanina lindila nje izulu sisimanga saninasi sahlila eJerusalem. Ithimba likaThixo phakathi kweso sithokotoko sobumnyama wavakala uYesu ngelizwi elikhulu. Thixo wam undishiya nganina. Wathakutsho uYesu zahlokoma iintaba ezijongene neJerusalem avuleka amangcwaba akrasuka amawa akrasuka ikhuselo lengcwele liqala phezulu.
emhlabeni. Thixo wam undishiya nganeno. Esithokotokweni sobumnyama uyakhala uYesu. Thixo wam undishiya nganeno. Kwathi kuba izinto zikaThixo zinomahluko asifani nezinto zonyana babantu. Uyayazi uThixo esithokotokweni sobumnyama ulapho uThixo owethu uThixo ukwendaweni zonke uko ngamaxesha onke. Exesha lenkongo imkhosi ebumnyameni ifuna khuphe izithunywa zezulu, ifuna khuphe imikhosi esezulwini imhlangule. Thixo wam undishiya nganeno. Kwathi kathi verse yodwa ebhala kwincwadi zeBhayibhile ethembisa uYoshuwa wathi andikukushiya andikukuyekela njengoba nawe njengoko ndandinoMoses. Wanqina uJafethi wathi ndaka ndamtsha kodwa ngoku ndiyaguga andizange ndimbone elishiya ilungisa. Wabhala kwela cala wabhala ukuba uIsaya umprofethi udeliwe usiwe ngabantu indoda enomfanthethwa ekhaleleyo nesifo. Kanti ngalo lonke elo xesha imbongi yamawisile ihlelapha yaqibula usiba yanxibelanisa nephepha yaphola umbongo wodwa wasithwala izono Yesu zingezono zakho walihlawula ityala Yesu lingahlala lakho. Izikrenkqo zethu zawalala kuyo zonke. Thixo wam undishiya nganeno. Ubaba uYesu phezu kwamaqam Yesu benje xa ngiqala uthetha ngentlungu ijongene naye ncakasana. Unothi xa uthanda uthoba umcebo okanye ubuthule ufuna ubheka kuyingubo. Ngoba kaloku okoyazama lenkwangwe ibihlala ibubona ubuso bukaThixo phambi kwayo imihla ngemihla. Kodwa ngalo mzuzu ngoba kufezekisa isibhalo usukile uThixo phambi kwakhe uyamphuthaphutha akamboni. Luqhawukile unxibelelwano phakathi koyise nonyana busithele ubuso bukaThixo kuYesu. Yamenza le nto uYesu angakwazi ukumelana nalona intlungu. Wathanduluka ngelizwi elikhulu wathi Eli lama sabakthani. Thixo wam undishiya nganeno. ngamaxesha mandenze umkhosi okhawulezileyo ingqanga neentsiba zakhe. Andirhalela ukumosha xesha, yimi phezu kwale ntaba abeshumayeli angqinelana ngayo esithi intaba. Ndilingqina andiyikho bamongameli, ndazivela uYesu watsho le ncwadi yomvangeli uJohane isahluko se-19 komqolo wama-29 andiyikho uYesu esithi emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto zifezekile ukuze sifezeke isibhalo
ndamva kanye xa esithi ndinqaniwe. iBhayibhile iyaqhuba ithi bekumi ke isitya sizele ivinika, bazalisa ke bona imfunqa evinika phezu kwesihope bayisemlonyeni. Inkosi engibawo, inkosi ehlala ezulwini, bayilisikelele elizwi lingekashunyayelwa ngoku nakunaphakade apha. Awumongameli, asisukanga salapha okanye uYesu akasukanga wanqaba. Kukho izigingqi uYesu amane ukoyela kuzo phambi kobanqawe. Uba bendilibanjwa ekuthiwa chaza bekusuke kwathini uze sibe lapha, bendizayithetha inyaniso ethi kusemveni kwentlanganiso yekhaya. Ithi iBhayibhile endifunda kuyo abalinganiswa ababelapho kuloo ntlanganiso zazikho iikherubhi, zazikho neserafime. Ithi iBhayibhile yam kwavela umbuzo sisizunguzane, ndakuthuma bani nezantsi emhlabeni. Ndifumana into ethi kwakudilika ibloko eyayisegadile etheni. Ndiyaqelelanisa umntu noThixo. Ithi le yam incwadi ndifunda kuyo zathi zakuzigquma ngamaphiko, lavela itshawe lezulu lisithi thuma unabawo ndiyabuyela. Uthi nokaba omkhulu udlokweni ke ndingqinela, kwaba mhlangamini kuvunywa ingoma zingelosi, yaviwa zantsi emhlabeni ngabemi basemhlabeni. Isithi le ngoma ndibona isimanga nasi, ndiqwalasele futhi ndazi. Emnqamlezweni Bamongameli, ukongamaxesha mandithethe inyaniso ethi uYesu kaThixo namhlanje ikhona intetho emane ukuvela phakathi kwabantu ethi mbethelele emnqamlezweni. Kodwa balibala intetho ebeke wayenza ngokwakhe, esithi ibimele iziqande kwelamaSamari khona ukuzifike kwelasemzini. Ndinqaniwe Bamongameli, ndiza kolathi ingongoma zibe mbini malunga nomngcwabo. Kodwa mandiyithethe inyaniso ethi akukunqana uYesu athetha ngako apha neBhayibhile emngqinelayo. Bathi wayenqanwa ngokwasenyameni, kube bengakhangalale, ebebethiwe futhi ebophile. Kodwa Bamongameli, ndivumele mna ndithi kweyam ingqiqo uYesu apha ngeli xesha athi ndinqaniwe ebezama ukuchaza into ethi nanjengomntu onentshisakalo kodwa eswele amandla. Izama ukuthi le ntetha ndiyithetha ukunqana uYesu athetha ngako, lo gama iBhayibhile isithi ebenqanwe ngokwasenyameni. Kodwa mna ndithi umuntu onqaniweyo umuntu ochaza ukuswela, umuntu onqaniweyo umuntu onentshisakalo.
ethethwa nguYesu apha uzama ukuthi nanjengoba isono sesimthandele ugqiba uthwapha umzalo logqiba kwehlavu lendawo uthi uYesu besethandelwe sisono izinto ebefudula zenze kumoya ebesele zenze esenyameni ngoba uThixo bengakwazi ukumelana naye kuba sinoThixo ongakwazi ukusijonga isono. Fumani ke ngoku ndithi njengoba uYesu esithi ndinqaniwe ebezama uku-associate izinto ebeziyipati yejeni yakhe emhlabeni yexesha ngathi unqanelwa amanzi uYesu ebesikhumbuza kakuhle ngethiphakazi laseLibhiya elathi mhlangamini kuphela amanzi entsubeni lathopha kumhlaba seshure ithi iBhayibhile endifunda kuyo kwathi kuba sinoThixo omkhathaleleyo umntwana uThixo waliphethula amehlo elithiphakazi wathi thabatha usana ulisese uzalise intsuba. Nqaniwe zama uthetha lo sinoYesu onjalo sinoYesu othi kwezi zinto thina singazibalelanga ekuthini zibalulekile kodwa sikhumbuze into ethi zona zibalulekile kuyo. Yexesha uYesu wathi ndinqaniwe ebesikhumbuza kakuhle ngomhlaba sebhathapare mhlangamini iministry yakhe kubonakala into ethi kuyafuneka into ethi mayiphunyezwe. Wathi uJohane sithi andimele noba mna ndikubhaptize kodwa wathi uYesu kuba esazi kakuhle into ethi amanzi esazi kakuhle into ethi amanzi lakaThixo ngamanzi anenhlafulo wathoba phansi kwaJohane wambhaptiza. Nqaniwe rhalela ukuthi samenda kokwethu ezi zinto singenaveli ukuthi ake siqwalasele ntethu uThixo wethu usinanze kangakanani nazo uba amanzi ebengenaveli kuYesu ebengasuthi ke laa xesha bekukulo Nathaniyeli kuphela iwayini asenza icebo lentoba makuzalise imiphanda ngamanzi khona ukuze avuselele ixabiso lamanzi khona ukuze kuzaliseke ubungcwele bakhe. Nqaniwe mandigqibezele bakokwami mandigqibezele ngeli lithi uthe sakona izinto zonke zenzekile khona ukuze ufezeke isibhalo wathi ndinqaniwe phambi koba ndiyeke emveni koku uYesu okanye mhlawumbi silibalamsile kukho abantu uYesu apha ngaphambili ebekusithiwa ubethelelwe kunye nawe kukho intetha ethi ibingabenzi bobubi kodwa iBhayibhile yami endifunda kuyo ithi ibizii-lesters into echaza ukuthi aba bantu ibingabavukeli mbuso lo ubuvukelwa nguKristu. Yile nto iBhayibhile isithi ngoku uthe sakona into zonke izinto zenzekile wathi ndinqaniwe masiyithethe inyaniso ethile baye bayizalisa imfunqa ngeviniki ithi bayisakuye emlonyeni. iBhayibhile kandikhoyo ithi yona ayithi iviniki ithi iwayini emuntu into echaza ukuthi usenothi kanti khona into econtradictayo kule kodwa fumani ndithi noba uYesu ebewanikiwe amanzi mhlawumbe bengasumnceda kweni ngoba bekumele ukuze sizaliseke isibhalo. Ndinqaniwe ngexesha uYesu anxanwa usikhumbuza kakuhle intombi kaBhethuweli
hlangamini ufika ikwekwe kuyo isithi ndinqaniwe iseze neenkamela zawo ithi iBhayibhile ndifunda kuyo yabaleka yongena ngokwabo yafika yaxelemise indethi kukho umfo apha esapha ndinqaniwe ngoKristu Yesu Nkosi yethu Mandi tabatel thuba ndithi nqanga lentsibazayo ndimele ilizwi lesithandathu elathethwa uYesu emnqamlezweni lona lifumaneka kwincwadi yomvangeli ngokubhalwa nguYohane satluko 19 ngomqolo wama-30 akananto xa ngoko uYesu wayeyamkele ivinika wathi kugqityiwe. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi engubawo, inkosi ehlala ezulwini, mayilisikelele ilithamsanqelise. Eli gama lithi kugqityiwe ngokwentetho yesiXhosa ligama elinye, ukanti ngokwentetho yesiNgesi ngamagama amathathu, it is finished. Ngokwentetho yesiGrike ligama elinye elithi tetelestai, ligama ebelisetyenziswa indoda emveni kokugqiba umsebenzi ibiwunikiwe, isondele kulowo ebeyiphumile, ivuya ifika ithi kugqityiwe. Apha phambi kwalo mnqamlezo kukho iindithi ezimbini zabantu, ngabantu abazizalwane zikaYesu namasoldathi ebembethelela uYesu. Apha phezu kwalo mnqamlezo uYesu uthe nqeqala ukuvula umlomo wadala uxolo phakathi komntu nomntu, waphinda uYesu wadala uxolo phakathi komntu noThixo. Okwesibini, uphinda uYesu waphumela kwisithokothoko sobumnyama. Ngoku uYesu uthi kugqityiwe, kugqityiwe. Le nto ibangela uba uthi qatha kuye uYesu amazwi ebekhe wawancokola nabafundi bakhe, wathi njengoko unyana womntu engezelanga emhlabeni ukuze alungiselelwe, weza kulungiselela nokuncama ubomi bakhe bube yintlawulelo yabaninzi. Kuthi qatha kuye uYesu amazwi ebekhe wathetha nabafundi bakhe, wathi ndimelwe kukuyenza imisebenzi yalowo wathi dumayo kusesemini kuba kuzilixa lobusuku. Kugqityiwe, kugqityiwe. Ngiyathandaza nyana kaThixo eza kwehlukana nabafundi bakhe, wambeka uyise wathi bawo lifikile ilixa lokubunyana womntu umzukise. Wathi mna ndikuzukisile, wathi umsebenzi ubundinike wona ndiwufezile. Lethi ibangela uba ijike imbongi yamawisile ithe yona nto
inexabiso kobubomi sibutyayo asikubo nasambatho. Eyona nto inexabiso kobubomi yimisebenzi yokholo, ukuthwala umnqamlezo ngentobeko nangenqobhoko. Yilethi bakhela uba uYesu adatuluke ngelizwi elikhulu, ilizwi lovuyo, ilizwi lokoyisa, ilizwi lempumelelo. WakuYesu utsala amazwi athetha kumpostile uPawulos. Wathi umzamo omhle ndiwuzamile, wathi ukholo ndiluqinile, wathi ugazo ndilifezile. Wadatuluka uYesu wathi kugqityiwe, wathi kugqityiwe, wathi tyeke intloko. Apha phezu kwale ntaba ngimela ilizwi lesixhenxe. Amen. Neli lizwi lokugqibela elathethwa nguYesu phezu kwentaba. Lifumaneka kwincwadi kaLuka sahluko sama-23 umqolo othethayo 46. Wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu wathi, Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wakho. Kudala uhanjwa indlela kudala ebethwa kudala ewuvula umlomo wakhe. Uvula okokugqibela uYesu umlomo wakhe. Ithi iBhayibhile yamapha kwakulilixa lesithoba. Ithi iBhayibhile yamapha kusemini eMaqanda. Ithi iBhayibhile yamapha akaseva nentlungu zokubethwa kwakhe. Umzimba wakhe udiniwe, babawona nibomba. Azaliseka amazwi athethwa nguJobhi nge-17 ngomqolo othethayo. Ithi incwadi kaThixo watsala amazwi uJobhi wathi, umoya wam wonakele, into yam ngamangcwaba, imihla yam icinyiwe, yangina, imbongi yamawisile, yathi wena wafela boni bomhlaba, wena wazisa izizwe indaba, yangina incwadi yesitshilelo 21. Ithi incwadi kaThixo wathi izinto zokuqala zithile. Wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu wathi, Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami. Ngesisithi uba ibingamakhosa, iintombi zamakhosa ziyavuma, sithi balibuyele ekhaya, icamagu
iphumile wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu wathi bawo yawunikela ezandleni zakho umoya wakho unikezela ngomoya wakhe wokugqibela unikezela ngomoya wakhe wothando umoya woxolo umoya wemvisiswano bawo yawunikela ezandleni zakho umoya wakho